Nari nsanzwe ndi umugwi wa jenyene hama turunga umugwi nyene hama birahari akantu kashoboye kutugora umugwi urasambuka. Nagiye ndaca ku ba journaliste batandukanye ahantu yahoze agenda gukora ibiganiro, ndababaza umunsi umwe ndagenda kubera nyene sinzi nk'ivyari vyamugoye uwo munsi ntitwashobora kubonana. Baramutelefona kw'iradiyo avuga ati muzoza umunsi uwu n'uwu. Ngiye rero uwo munsi nyene yaduhaye niwo munsi twaje dushobora kubonana, turayaga nyene hama arambwira ati ndirimbira, ndamuririmbira nyene ndamwumvisha impano afise acambwira ati beti yangu bandanya uri n'impano. Hama nyene turavugana haragera naho ambwira yuko azompa collabo, nkikibimubwira ubwa mbere na mbere yarapinga akavuga ati umupezi kwe ntiyibeshe. Jewe nyene hama ambwira ati twumve indirimbo yiwawe. Indirimbo ya mbere ndayimwumvisha ijya merana, ndayimwumvishije avuga ati peti yangu uri natara nzonzira amanyoma litano nagusomonyeretse ibisumba dorine ku muzinda panga ikarita ni wewe gusibide mu by'ubu walahi no kuyola nitagata nawe honja nyaruka na manager yamubwiye nyaruka ati no fear bad boy ibintu byose biri under control ya naramusunitse acavuga ego urakaze. Ukuntu uteye ukuntu uraba bila nyica bikanera kugukunda Mona Lisa unaliza hamwe yuko numva shaka no gusala ni hazi ikintu kikumbuza kikambwira ngo nkureke baza n'abandi bamenye ko mbyumva. Ori King Pro, Ori King Gorilla, the Black Gorilla, Ori King Pro, the Black Gorilla.